Bosan main HP baduo. Cubo cari anak urang situ lah. Baiklah. Deh, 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 woi deh, palah den woi ah. Woi, Upa, tolong ciek ah. Capeklah, pai kami. Dulu, dulu, dulu. Nya. Woi. Wah, mabar lah. Salah, salah, salah. Masuak rumah. Main Free Fire lah. Masuaklah. Eh, paket den abih lah. Capeklah. Nabila minta hotspot nah. Capek, wai, masuak, wai. Wai, sabar lu. Gulu, gulu, gulu. Kok ndak main FF, ndak main Ame Sakura, ndak mau ngah. Biasolah, den pakai baju pink, wai, ah. Pakai baju apa? Maksudnya pakai baju hijau, samo-samo lah. Alah. Alah. Baju hijau, gulu, gulu, den ganti lu. Kau dah sedang di siko, ada dapur kau dah, Yo. Tabang se lah. Hijau. Hijau lah. Yo. Eh, paket den abih ha, minta hotspot ha. Deh, den lah ado hotspot ha. Minta. Deh lah iduik tu ha. Ndak bapokok ciek sorang ha. Wah, di ma, weh, japuik di siko. Ko di gereja-gereja ko. Eh, paket den abih lah. Nabila minta hotspot ah. Masuaklah. Ah, sandi eh. Nan nanya. Eh, pilik nang ah. Eh, Dara minta hotspot ah. Masuaklah. Ah, sandi eh. Nan nanya. Eh, pilik nang ah. Keisha minta hotspot ah. Deh, masuaklah. Ah, sandi eh. Kamu nanya. Eh, ndak ado nan maagiah den hotspot deh, pilik nang kalian nga den pulang sajo lah. Kalian ba ka den minta hotspot, kalian pilik, tibo kalian minta hotspot ka den, ndak ado den pilik, den pulang sajo lah. Eh, tunggu lah. Itu maksud kami doh. Maksud kami, password wifi kami tu kamu nanya, bloon. Eh, dah kalah ngecek je tadi deh. Itu mangko batanyo lo, ndak kamu marah lah awak deh. Ya iyolah, iyolah, deh main sekulik. Urang galah sayua ge, pas den nyo bali ndak ado deh, pas den ndak ado bali, tibo nyo nah. Ni, ni, baru ni. Awak bali sayua ni. Ini. Sabar lu. Let's go. Ani? Ni ado sayua ni? Ndak ni, ko tingga untuak awak ciek lai ni. Ye, ndak ado sayua ado ni. Ndak. Kok awak bali ni ndak ado sajo dah. Ye. Nampak anak awak ni? Oh, siapo, Keisha samo Dara deh? Iyo. Lah, inyo tadi situ duduak-duduak samo kawan main FF nyo, samo main Sakura, main game-game online nyo gana. Deh, awak turun dulu ni, pusing ni. Ini. Deh, malah paja deh. Heh, nak itu nyo den turun lu. Sambil sabar. Baiklah, awak mabar apo ni, kah? Mabar ML sajo lai. Nah, lihat lah. Nah. Masuaklah apo ID lu? Belum. Lah, masuak sampai lah. Bara ID den. Lah. Ah, balah. Kau turun, masuaklah. Turun nang ka rumah, apo tu ah? Masih Yuki. Yuki deh dulu. Capek lah, turun dah nah. Den pilih dari situ deh. Oh. Woi, main lah, woi. Bilang lah juo awak kanai bilang dek amak kan. Sudah tapanjuk deh. Woi. Woi. Dek, awak siko salu. Sana rencana awak ka minta hotspot ka nyo, tapi nyo pai lo nak. Itulah. Awak tunggu salu kok lah ado wifi siko deh. Lah, main, Awak cari foto-foto sini. Oh, kalian di siko yo, mada nak dapek wifi. Mada bana. Mak, kami baru ka dapek wifi kamari nah. Kalian karajoan tugas rumah lo, iko kalian taruih main ka main sapangana deh. Ini kan baru main. Jawek je muncul tu lai, beko den agiah ado kutu. Capeklah pulang eh.